Justice! Justice! Our right! Our right! Justice! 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 We want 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 justice! Chole yo, chole yo. Chole yo, chole yo, chole yo. সাম্রাজ্যবাদ চলে yo. চলে yo, চলে yo. রাষ্ট্রদ্রোহী, দেশদ্রোহী বাংলাদেশি go back. Go back, go back. রাষ্ট্রদ্রোহী, দেশদ্রোহী, international border cross করে বাংলাদেশি go back, go back. Bangladeshi go back. नहीं चलेगा। त्रिपुरा में बांग्लादेशी रूल नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। त्रिपुरा सरकार टेररिस्ट। Terrorist, terrorist. सरकार terrorist. Terrorist, terrorist. রাষ্ট্রদ্রোহী, দেশদ্রোহী বাংলাদেশি go back. Go back, go back. রাষ্ট্রদ্রোহী, দেশদ্রোহী বাংলাদেশি go back. Go back, go back. নাগরিক সুরক্ষা মোর্চা leader terrorist. Terrorist, terrorist. Biswajit Debbarmano butharnairokno greptar ma khainai. Biswajit Debbarmano butharnairokno greptar ma khainai. Choba চলে না। চলে না, চলে না। Baksa phano yakarya. Nangkhe phasi chana ready tongo. Tongo, tongo. Nangkhe guli chana ready tongo. Tongo, tongo. Tipra hano hacheng baksa phano yakarya. Yakarya, yakarya. Nangkhe phasi chana ready tongo. Tongo, tongo. Naimaya, khoroksa phano naharwi phasi rimaya. Tei Biswajit fireman, norok hai tini Arokha doptor guli sohid khaijakmani ekta protection kwrwi. Norok tamo chwngno protection rwnai? Aboni bagwi i hao Tripura rajyo o pura illegally migrant rule, bideshi rule, o rule khlaiwi i hano chalogwi tongmani bagwi chwng tini hakma nok takhuk tei bukhuk. Aboni bagwi joto sara Tripura ni borok rok uansuk nai tini Biswajit nini ani jora phaisuk phainai. Aboni bagwi aboni full permanent solution Tripura police tongtwtwi, Home Affairs tongtwtwi, chwng tini aboni sasti bidan maya, aboni protection maya. I hao illegal migrant rule, i hao samrajyobad, i hao bideshi shoshon niti choloi tongmani bagwi chwng tini ain tongmani je constitution ni mutabik chwng kuno chini safety, chini life security maya wngwi tongo. Aboni bagwi chwng tini protest khai tongo. Borok chwngno tini romthung, sara Tripura ni borokno khorok bwswk romnai romwi chopthung. Tamoni bagwi romjak khna? Borok chwng tini Biswajit Debbarmani boni thwimani justice ni bagwi 1 mas 2 din wngwi thangkha tini bai. Tini jora Biswajit Debbarmani je bujakmani ba butharjakmani swi tok wak hai khe tabuk jora justice rwjakya. Tei bono butharnairokno chwng borokno somoi rwjak, chwng borokno case rwjak, borokno family ni torof theke tini jora action najakya, khoroksa phano phasi order kwrwi. Chwng thangnai 20 tarikh o haino hai press meet khaiwi chwng chini Miss Patal Kanya ni netritwe TPF ni wngwi chwng haino hai press meet khaiwi sakha, 24 ghonta ni bisingo je Biswajit Debbarmano butharnairokno romwi nang phasi rimaya, action naharwi maya hwnkhe TPF second curfew, sengtuma curfew, chwng 24 ghonta ni bagwi sara Tripura strike chwng dakhoknai hinwi sajak. Aboni bagwi chwng tini swkangni sing information rwwi chwng tini sakha, chwng tini o jaga strike khaikha sara Tripura gwnangwi. Tini chwng Khamting bario, Khamting bario chwng strike khai tongma jaga o thangwi, i Tripura ni police rok thangwi protection rwnani dur ke baat je asami khuni no romwi chonani swkang abar chwng peacefully chini न्याय्य गणतान्त्रिक je movement khaitani o, andolon khaitani o, borok tini o andolon no borok khaithai tongmani, phiyaba opoman, pura state government ni failure, tamoni bagwi failure, illegal sorkar, Bangladeshi sorkar i hao, Tripura rajyo o Bangladeshi sorkar, aboni bagwi Tiprasano nailiya borok, pura dhongso khlaina bagwi plan, aboni bagwi chwngno tini romwi tongphikha. Thwithung, goli rwthwng, phasi rwthwng, Tipra hano 1 inch phano chwng surrender khaiya hwnwi tini swmai rwui jeske phano state government Biswajit Debbarmano butharnairokno ramwi tikhlai maya khe aboni step TPF bwskango hawi teibo choba kotor khlainai hwnwi joto lukurokni thani kobogwi. Tamni bagwi norokni o bukhuk Patal Kanya khe ongkhorya, tam bagwi phaliya bo? Bo tini joto jagani attend khlaiwi kokdukni bisingtwi joto jagano communication khlaiwi bo tini jotono control khlai tongo. Chwng tini oro bwskango kwrwi phano bo chini legal side o ainni bisingo bo joto nangmani toyar khlaiwi joto nangmani bo ready nai tongo. Chwng to nugwi mankha thangnai madobo achuk lai phuru bo, tini Bormura achuk lai phuru bo haino bini mwkhang nukya, abo hai khe borok rok kwbangma kok twi sai tongo ta, abo tamni bagwi hwnkhe tabuk norok omo hai khe tei waisa soktwi phaijakmani boni thani o information sogwijak da ba tamo, tamo kok sahorkha bo? Joto jaga information already rohorjak. Borok romnai khe romthung, jodi chini naimwthang bahini Tiprasa ni wngwi tongkha hwnkhe borok chwngno santi rwnai tei Tiprasani bagwi borok protection ni bagwi borok o hani borok Tiprasani protection ni bagwi borok nai tongkha hwnkhe tangwi Biswajit Debbarmano butharnairokno borok action naharwi maya. Na tabuk o, aboni jobab chwng tini nai tongo, aboni bagwi chwng chophlaiya tongnai chini choba. Tabuk head je bukhuk PK bo tabuk tamo sahorkha norok omo hai twisa phaijakmani? Bo tabuk chwngno sahoro borok romnai khe romwi twlangdi, je jaga romwi twlangjago, a jagano norok thakplaiwi andolon khlai tongdi. Nangkhe chwng teibo kotor choba nanai, teibo chini ainni pokhe, teibo sara prithibi gwnangwi overall India, India people, native people rok chwngno norok ta wanadi, nwng Tripura kaisa Bangladeshi bai sekjak kha Bangladeshi bai torture khaijak tongmani ani Indian people torture khaijakmani kwlaio. Ang bo yak rwnai, norok ta wanadi. Jodi Punjab tini Bangladeshi bai torture khaijak kha Indian ni people torture khlaijakmani kwlaio. Ta wanadi chwng Indian people, joto chwng unity, unitedly fight khainai hwnwi joto kok rwui tong chwng kiriya. Chwng 1 inch phano kiriya. Nangkhe tini chwngno oro chawi jotono guli soi khai chwng phasi rwthwng chwng tobo yakarya chini andolono chwng. Je kok rwjakni mote, information ni mote chwng khlaiwi thangnai. Nangkhe Biplab Kumar Deb Chief Minister, Bangladeshi 71 bachcha, bo tini phai oro jobab rw pale thung. Oro phai jobab rw thung. Hambai.